Imsefliden, timseflidin n Radyu Lbaǧa, assalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Ɛeslama-nwen ɣer tedwilt-nwen Farṣet Remḍan. Yekfa Remḍan, ass-agi d ass aneggaru. Win i t-ifurṣen akken ilaq, yewwi lajer yakk d rriḍa n Allah ɛazza wa jall, u ad yemḥu ddnub-is. Farṣet Remḍan, tadwilt n Duktur Saɛid Buyezri, ɛeslama-inek. Allah yesselmek a Ḥaǧiba, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, mreḥba yes-wen, aytmaten tiyessetmatin, lɛeslama-nwen. Allah yesselmek. Win yebɣan ad d-yemmeslay neɣ ad yesteqsi Duktur Saɛid Buyezri, yezmer ad d-yessiwel ɣer wuṭṭun-agi, 023 70 90 90, 023 70 90 90. Duktur Saɛid Buyezri, ماذا بعد شهر رمضان؟ Amek ad neḥrez, ncallah, lxir ur neṭṭixir? Tafeḍḍel. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Ḥaǧiba. Aytmaten tiyessetmatin, sslam Rebbi fell-awen, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, ar tedwilt-nwen Farṣet Remḍan. Lxir ur neṭṭixir. Deg wawal, di ddeɛwet lxir, qqaren, ad ken-yefk Rebbi lxir ur neṭṭixir. Lxir yelha, u yelha akteṛ ma idum. Yelha. U yelha akteṛ ma idum. Ncallah ad ken-yefk Rebbi, yefk-aɣ merra lxir ur neṭṭixir. Akka tenniḍ a Ḥaǧiba, ass-agi d ass aneggaru n Remḍan. Yebda, ass-a yekfa. Ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit, ulac iḍ ur nesɛi tafejrit. كل آت قريب. Ayen akk ara d-yasen yeqreb. قبل أيام، nedɛu Rebbi subḥanahu, as-neqqar: اللهم بلغنا رمضان. Rebbi yefka-yaɣ teɣzi n leɛmer, newweḍ ɣer Remḍan. Lḥemdulillah. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. U nekkni tura, lḥemdulillah, aql-aɣ nettuẓum alamma d ass aneggaru di Remḍan. U tagi d nniɛma ɛlayen ɣlayen, mebla ccek. Ayɣer aṭas n yemdanen, a Ḥaǧiba, ssirimen akk ad inekmal waggur Remḍan? Tella yiwet n lferḥa, yeɛni, lbenna. Lbenna. Yeɛni, win testeqsaḍ amek, akin, wellah ara mada bik 30. Ama d abik 30. Am akken iḥess belli yettḥulfu tennekmal nniɛma. Yeɛni, iwefeq-it Rebbi, iwefeq-aɣ Rebbi bac ad nuẓum akk aggur Remḍan. Ad zwireɣ di nniɛma-agi bac ad nili min ccakirin. U Rebbi di Lqur'an yenna-d: ولئن شكرتم لأزيدنكم. Nniɛma tayeḍ, f igad ihelken, ilaq ad ferḥen. Ass-a, ayɣer? Axaṭer am nitni am wiyaḍ, d asmekti kan, ur ilaq ara ad ḥeznen, ur ilaq ara ad ten-iɣaḍ lḥal, ad as-yini i wul-is, nekk ur uẓameɣ ara, walakin madam sɛan leɛder, d imuḍan, wigad akk yesɛan leɛder, ččan Remḍan, fdan-t, ṣeddqen fell-as, ama sseɛd-nsen, ad iqbel Rebbi fell-asen am nitni, am igad yuẓamen, ur ilaq ara ad rren ulawen-nsen di ṭṭerf neɣ ad ḥeznen, ad ten-iɣaḍ lḥal. Azekka, ncallah, d lɛid, ncallah, yum lǧaiza, ad nili akk seg ugad, yeɛni, ara irebḥen lǧaiza-agi ɣer Rebbi subḥanu. Ncallah. Daɣ ad d-nemmekti ugad yemmuten. Aṭas n wigad umi yefka Rebbi teɣzi n leɛmer uẓamen ussan imezwura n Remḍan. Walakin ur ḥdiren ara lxatima. Ur ḥdiren ara ɣer tayara. Llan wigad yemmuten iḍelli, llan wigad yemmuten ass-a, llan wigad yemmuten waḥed 3 ayyam, 4 ayyam. Hat llan wigad ara yemmten ass-a, lmut teqreb akk ar medden. Tagi bac kan ad d-iniɣ wigad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi. Imawlan, ad sen-d-yazen Rebbi ṣṣber. Bla ccek, llan medden mi ara yesɛu akka lǧanaza, deg wussan-agi n Remḍan, ssirimen, ad s-inin lukan kan ikemmel Remḍan, ikemmel Remḍan, iḥḍer i lɛid. Walakin ad asen-iniɣ, lajel deg ufus n Rebbi. Subḥanahu wa taɛala. ولكل أجل كتاب. وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Kul yiwen melmi d lajel-is. Tamsalt nniḍen, nnu, lǧerḥ, uzzu n tasa. Uzzu n tasa, akken i qerriḥ, akken i yesɛa lajer. Akken i qerriḥ, i yesɛa lajer. Wa yemmut-as baba-s, wa yemmut-as yemma-s, wa mmi-s, d yelli-s. Kul yiwen wi s-yemmuten, merḥba s tikci n Rebbi. Walakin tura, amek ad nerr di tudert-nneɣ lxir ur nettixir? Di tazwara d-nini neffeɣ-d akk si lmadrasa-agi n Remḍan, ma yekteb Rebbi, ad ɣ-ijɛel Rebbi akk si nnajiḥin. Ncallah. Ilaq ad nkemmel ma akka d-nniḍ ma beɛda Ramaḍan. Bac lxir ur ilaq ara ad yeḥbes i tudert-nneɣ. لكي لا ينقطع الخير في حياتنا. Rebbi subḥanu yehder-d f lmusaraɛa. Tanafus. F ttanafus, يسارعون في الخيرات، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، di surat في ذلك فليتنافس. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Di surat Al Ɛimran kan naf, l'aya 114, l'aya 133, l'aya 134, di surat Al-Anbiya, l'aya 89, yeɛni aṭas n layat anda d-yenna Rebbi subḥanu, mi yehder-d f lmusaraɛa, سارعوا إلى مغفرة، neɣ يسارعون في الخيرات، neɣ فاستبقوا الخيرات كما في سورة البقرة، فاستبقوا الخيرات كما في سورة المائدة، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Yeɛni, bac ad tili temzizzelt ɣer lxir, ɣer lxir. U daɣen beɛd Remḍan, awah a Rebbi d lxir ur nettixir, ama d ṭṭaɛat akked lɛibadat, yeɛni, umi nefka azal d ameqqran di Remḍan. Taẓallit, lqiyam. Lqiyam-agi ur ilaq ara ad iɣab di tudert-nneɣ alamma d Remḍan i d-iteddun. Yelha, axaṭer llan wiyaḍ a Ḥaǧiba, Allah ibarek, am Remḍan am ussan wiyaḍ. Ur ḥebbsen ara. Ur ḥebbsen ara, Allah ibarek, yefka-yasen Rebbi lɛazima, ma sha Allah. Walakin llan wiyaḍ, ulac akk lqiyam, rekɛatin ulac-itent. Kullec s lmunasabat kan. Alamma d qabel. D lqiyam ulac, ulac lqiyam, ulac ṣalat lleyl. Bnadem ilaq ad iḥafeḍ lukan f cwiṭ. Bac lxir-agi n lqiyam ur yettɣab ara di tudert-is. Neṣfuhu neɣ tulutuhu, ayen kan umi yezmer. Ayen umi yezmer. Daɣ, d Remḍan, Remḍan ass-agi d aneggaru. Azekka d lɛid, ncallah. Azekka d lɛid, ncallahu taɛala. Walakin daɣ, ussan wiyaḍ i yelhan daɣ Remḍan llan. Tnaya ṣṣabrin, ṣṣiyam n Cewwal, letnin d lexmis, tella Ɛarafat, tella Tɛacur, tella Ayyam Lbiḍ, yeɛni yella lxir. Bac bnadem ma iɣab deg yiwen wass, ad yeḥḍer deg wayeḍ. Ma yella tella lfurṣa ur tt-yesteɣl ara, ur tt-ifurṣ ara, ad ifaṛes lfurṣa nniḍen. Tura tadwilt isem-is Faṛset Remḍan. Tura akk ad d-yini faṛset tudert. Naɛam, ad k-ibarek Rebbi. Mi ibarek Rebbi ula d kemm, a Ḥaǧiba. Ad d-nini faṛset tudert. Am akken nfuṛes Remḍan, tura awah a Rebbi, ad nfaṛes tudert-nneɣ. Daɣ iṭṭef Rebbi afus, ncallah, ɣer lxir. Daɣ ila lxir wayeḍ, daɣ ula qqaren ɣef fell-as. Ma d-nini lmusaɛadat i igellilen i yimeɣban deg waggur-agi n Remḍan, a lxir a rrbeḥ. Allah ibarek, llan aṭas igellilen i d-ihedṛen f lferḥa-nsen. Yenna-yak, ad ɣ-d-ikeččem lxir si mkul mkan, yerna nuggad. Qbel Remḍan, nuggad, xaṭer as-neqqar d Remḍan, lɣaci ad ḥewjen ameṣruf, lehlak-agi yerwin ddunit atan yella, ukada. Dɣa ccɣel am akken ur sɛin ara asirem d ameqqran. Yenna-yak, walakin ɣas yella waṭṭan-agi, ɣas aṭas n yemdanen xuṣṣen mim di tedrimt-nsen, walakin Rebbi subḥanu iweffeq lmuḥsinin-nni, mi yefka Rebbi lxir, fkan-t igellilen s waṭas. Iɛum lxir fell-asen. Ncallah ur itɣebben ugellil. Ncallah. Ama di Remḍan, ama di lɛid, ama di mkul ass. Walakin daɣ awah a Rebbi lxir-agi ad ikemmel. Ur ittcuddu ara kan ɣer Remḍan. Ilaq ad d lxir ur nettixir. Lmusaɛadat-agi, ama i imeɣban, ama i tuǧǧal, ama i igujilen, ama i imuḍan, ama, ncallah, awer yegzem lxir i tudert-nneɣ. D wagi i ilaq ad nḥezzeb, ncallah ad as-nini, gar-aɣ d Rebbi, a Rebbi, lḥemdullah imi ɣ-tfufqeḍ nuẓam aggur Remḍan. Ḥetta Docteur Bouizri, deg lmuɛamalat daɣen, ilaq ad neqqim akka. Di Remḍan, kul yiwen yettṛebbi nnefs-ines, yettḥadar iman-is, belk ad yeɣleḍ. Ma beɛd ccher Remḍan, ilaq ad nuɣal akken nnuqṭa n lbidaya, rregmat n yiberdan, amennuɣ, aɣunzu n lɛibad, ayḍan. Mebla ccek, yeɛni, akk lxir i yellan akka tura di Remḍan, ncallah d win ara idumen. Dɣa, mi d-temmektaḍ ɣef uɣunzu, tura tusa-d leɛwacer. Naɛam. Ahat ulac lweqt deg anda ulawen rqiqit am leɛwacer. Ttreqqiqen wulawen, ncallah, ama d abik, ad nesteɣl yakk, ad nfarṣet ussan-agi ɛzizen, ussan-agi n lɛid, bac bnadem ad izzizdeg iman-is gar-as d Ṛebbi, gar-as d wigad i yemxaṣam, ilaq ad mṣalaḥen, وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. Ama sseɛd n win ara yezwiren netta ɣer lxir. Ncallah. D netta ara yezwiren ɣer lxir. D ayen i yelhan s waṭas. Ayɣer? Axaṭer ma yexdem akka, ncallah yanal الأجر الوفير عند Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Ncallah yakk lxir i nelmed, i neḥfeḍ deg waggur Remḍan, d win ara idumen di tudert-nneɣ. Ay atmaten tiyessetmatin, aɣ-iṭṭef Ṛebbi afus, yettaǧǧa-d leḥzen waggur Remḍan mi ara iruḥ. Mi ara s-tini, d tidet, yeɛni, ḥeznen wulawen. Wa ncallah akken, lḥemdullah, lxir ɣer Ṛebbi subḥanu d win idumen. Ad nesɛu kan nniya igerrzen, u Ṛebbi subḥanu d netta ara ɣ-iweffqen bac ad nfarṣet tudert-nneɣ mbeɛd imi nfuṛes Remḍan. Ncallah ad iqbel Ṛebbi fell-awen, fell-aneɣ. Amin. Wigad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Imuḍan, ama deg ixxamen, ama di sbiṭarat, ad ten-icfu Ṛebbi. Iɣriben-nneɣ di lɣerba, qerriḥet lɣerba di leɛwacer. Qerriḥet akter s waṭṭan-agi i d-yerzan ɣef txelqit. Xaṭer yiwen ur yezmir ad d-yas, wala ad iḥerrek, wala ad iẓer imawlan, walakin Ṛebbi ad izen ṣṣber, ncallah. Ncallah ad d-ggrin wussan yelhan, ad irḥem Ṛebbi timezwura, yesɛed tineggura. Ibarek Ṛebbi, Docteur Saɛid Bouizri, axdem-it kečči. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tamezwarut, d amin ɣa Ḥaǧi ma ibarek Ṛebbi ɣef lmurafaqa-agi ṭṭeyyiba. Akken akk i d-nesɛedda akk tidwin-agi, barakallahu fik, Allah yejzik xir. Ama Suhila, ad tt-iḥrez Ṛebbi, ad s-yefk Ṛebbi lxir u ntixir. Amin. Ama d Xalil, ad t-iḥrez Ṛebbi, ncallah, ad t-iweffeq Ṛebbi akk f ayen i ixeddem. Ama akk d iqeddacen, d ixeddamen di ṛṛadyu, di lidaɛa n Lbehǧa, ama d wigad i yettabaɛen, ama d ṛṛadyu Lbehǧa, ama d ṛṛadyuwat akk n tmurt n Lezzayer, ad akent-ifk Ṛebbi lxir u ntixir. Di taggara, ncallah, ad nessuter di Ṛebbi subḥanu bac ad yeɛfu i wigad yemmuten, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Ad ten-irḥem Ṛebbi s ṛṛeḥma-is iwesɛen, ad sen-irzeq Ṛebbi lǧennet ɛlayen. Wigad umi tezza tasa imawlan, ncallah ad sen-d-yazen Ṛebbi ṣṣber akken i d-iqedder leqdar, ad sen-d-yazen Ṛebbi ṣṣber, imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi min kulli bala, ncallah, iɣriben ad ten-iḥrez Ṛebbi, u ad sen-yefk Ṛebbi lxir u ntixir, ad ten-id-yerr Ṛebbi, ncallah, ɣer tmurt-nsen, s imawlan-nsen, ncallah, salmin ɣanmin. Kunwi akken ma tellam, ay atmaten tiyessetmatin, ad ken-yefk Ṛebbi sser d liser, ad ken-yefk Ṛebbi talaba n sser, ncallah ad ken-yefk Ṛebbi lxir u ntixir, ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Ad iqbel Ṛebbi, ncallah, Remḍan-nneɣ, lqiyam-nneɣ, akk lɛibada akk i nexdem, ad t-iqbel Ṛebbi, ncallah. U ad iǧɛel Ṛebbi lɛid-agi d lɛid amerbuḥ, ncallah. Lɛid-nwen tamerbuḥt. عيدكم مبارك، أعاده الله علينا جميعا بالخير واليمن والبركات. Ncallah d win ara d-yuɣalen lebda fell-aneɣ merra, f lumma tineslemt merra, f txelqit merra, s lxir, s lehna, s talwit. Neǧǧa-yawen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.